Khoroksa singar tetei kwbangma bwrwino no hamjago hini sawi thwngwi tongo. Tini amo hai kaisa kothoma sokpaikha. Ano khoroksa bukhuk o chela bai hamjagwi tamo tamo wngkha bini bwkhani kok share khlai khwnarika. Himdike chwng o kothoma no khwnawi nailayano norok khwnawi tongdi puilani simi paithak jora no. Khoroksa male singer belai no rwchapna kwrwng tai khorang bo khwnathok. Haibano ang bini mungno mention khlaiwi manya. Tamni hwnkhe bo wngkha kwbangma borok bai no sinijagwi tongo tai borom khlaijagwi tongo. Tai bini big fan kwbangma no tongo jotono bono support bo khlailaio. Bo khoroksa Tripurani kokbrok industry o singer hinui sinijagwi tongo. Pheba bo khoroksa bwrwi tongtwtwi no kwbangma bwrwi bai hamjago hinui bwrwi rok no time pass khlaiwi tongo. Aboni bisingo ano kothoma share khlainai o bukhuk bo khoroksa. O bukhukni kami wngkha Teliamura. Bo o singer chela bai hamjaklaikha. Puila o chela o bukhukno propose khlaio. Hake o bukhuk bo hamjagwi no accept khlaikha. Kahamke no borok hamjaklai tongkha. Abo hake borokni hamjakma bisiknui pungnani naikha. Tai o bukhukni nokni borok rok bo sawi manbaikha. Salja o bukhuk Boromura nairing kami o bini jaiti rokni nogo beraina hini thangka. Afro a kamini khoroksa chela o bukhuk no hamjago hini propose khlaikha. Haibano o bukhuk bini chela tongo hini bono accept khlailia. Abni ulo o chela o bukhukni number nawi text khlaio. Hake o bukhuk bo bayap wan sugui simi a chela bai text khlaiwi tongkha. Abni ulo o bukhukni hamjakma chela o kongno sawi manui o bukhukno rishi nangwi tongkha. Phia o bukhuk khe sao angbo bai relationship tongya bayap wngwi si text khlaio hinui. Haibano bini chela o bukhukno jolijagwi kok banglaikha. Abni ulo khe o bukhukni hamjakma chela sakno single hinui phunugwi kwbangma bwrwi rokno hamjaknani chengkha. Bo kwbangma bwrwi rokno Facebook roko text khlaiwi flirt khlaiwi tongo. Hake bo khoroksa singer hinui bwrwi rok bo bono hamjago tai accept bo khlailaio. Phiaba o bukhuk o kokno sawi manya. Bo bini chelano bwkhabai no hamjagwi tongo. Abni ulo o bukhuk porina bagwi hostelo thangnani nangkha. Aphurni simi borok agina hake kok rok bo ma salailia. Haibano o bukhuk kok sanani rok belai kheno chai tongo. Tai o bukhuk mano waini rok khlaiwi bini hamjakma chelabai kok sao. Abo haini bisingtwi phano o bukhuk poito khlaiwi hamjagwi no tongo. Haite kheno jora kolok laikha. Abni ulo COVID-19 ni bagwi lockdown rwjakha. Hake hostel rok kholopjakha. Abni bagwi o bukhuk nogo sokpaikha. O bukhuk nogo sokpaiwi mobile naifurukhe bini chelani status o nukha. Bini hamjakma chela alka bwrwi bai relationship tongmani kokno bo afro sawi mankha. Phiaba abo haike o bukhuk bai manjakmani yagulobo o bukhuk bini hamjakma chelano nakariru tamni hingke hamjakmani bagwi no. Haibano abni ulo bo bini hamjakma chelani tomung hamia. Abni ulo bo kwbangma bwrwi rok bai kok sawi tongo hamjaklaio abo hai wnggo. Hake o bukhuk bini tol bwrwi rok bai kok chaplaikha. Bini chelani tomung no romnani bagwi eba amchoknani bagwi. O bukhukni dol rok bo cheating khlaiwi o chela bai hamjaklaikha. Pheba o chela joto bwrwi no accept khlaio tai hamjago. Afurkhe o bukhuk dukhu nangjakha. Tamni hingkhe bo bai hamjak tongtwtwise alka bwrwi bai hamjago hinui hamjaklai tongo. Tabukhe o chela o bukhukno bo kutugo tai o bukhukni bumano bo kutugo kok hamya rok sao abo hai wngwi tongo. O bukhukni bupha hingkhe bo chwraifuru no alka nok phirogwi thangka. Aboni bagwi o bukhuk belai kheno mukti klaijago tai bo dukhu nangjago. The Kokbrok Disclosure YouTube channel no twinai ang Andrew Deborma. Aw sana thangke tabukni jorao bwkhano thwngnai belai kheno kwbang. Abono ang sanani muchungo bwkha kaisa thwngjaknai manaiya. Je sago klainai bo simichi bujinai. Aboni bagwi no keboni bwkhano tatal hamjakma bai ta thwngdi. Hake bayapsong norok tini o bukhukni kothoma no khwnawi norokni sanani muchungma rokno norok comment khlaiwi sadi. Tai norok o video no bo je mansak norok share khlai rwdi. Hake bayapsong norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.